Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Anna, joyeux anniversaire, happy birthday Nicole. نقيلي أحلى زهرة يا فراشي، نقيلي زهرة البقر الشارع على شعرها تشكيلي. عشانا عند امين la cantine. Ça m'a vraiment manqué les plats ديالنا شحال بنان. Alors هنايا عندنا poulet à la crème. Là bien sûr l'espadon. هنايا عندنا شنو هذايا؟ Poulet farci. Poulet farci. Voilà. ندوق كامل من les plats تاعكم. Bien sûr.